IFM News Sports. Kalpasan iti dua agundaway na ibulsamet laeng ti kampyonato TBNT Paribas Open Final ni World Number 1 Arina Sabalenka kontra ken incoming World Number 2 Elena Rybakina ilaylaeng parbangon oras ito'y Pilipinas City score 3-6, 6-3, 7-6. Dahito yan di may kadwa titulo ni Sabalenka itatawen ken itaylaeng Enero iti Brisbane. Iti naso ngay ayam nakauna iti first set ni Rybakina 3-6 ngayon nakasubot ni Sabalenka iti second set 6-3 ken iti nadagket nga last set 7-6. Dahito yan iti third final iti nagbaitan dagiti dua iti unay iti innem abulan na palagi panaabak ni Sabalenka kontra ken Rybakina iti parehas matlaing nga torneo iti tawen 2023 ken Mira Andriva iti naglabas at tawen. Para iti IFM Sports dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.